hani basa rokno kwrwi pogwi thangya chini bubagra pogwi thangya bubagrani loge tongnai bubagrani bosarok te bubagrani samung tangnai rok bohaino obahai keno bubagrani dagi mungbai raja kwrokno teruk supunglai tong sikla rok thangnai August talni 20 salmari narong jotono moito mankhana 11 মহারানীপুর তেলেমরা এডিসি কনস্টিটিউশন বিশিঙ খবজাকনাই পূর্ব লক্ষ্মীপুরনি চাম্পলাইও ক্লাস 8 পড়েনাই তাকু ধীরেজ দেববর্মা তাকু মনি দেববর্মানি সাজলা ওয়াতি রূপ কবাংমা কে ফাইমা বাই হাওয়া কপবই থিনাই হা তাল নখানুগিয়াকে কাবলাই নুখুংনি লুকুরক খুবলাইয়ে taku dires department mangka thiman laimani aporono amchayo anogo bubagra thangai borokno kogremani norokno chung nok tangmani tin dinai norokno chung chuba chorinai hinai akopno haste kenangai amorpur bilonia korbo abhai juda amchani loge telemora amchay bahine obhai ke hakwage Nohk baijak nai tin Nohk baijak nai rokno teruk edisi hapangni phachimte supungoi tin yapharlai tongo Chasalo telemora amchayo puila Chasalo no takhuk moni debormani nukhungo thangai ri lekha chini sikla sengkrak rok bubagrani phankrak rok tin mane belaike khatung jakha tai bubagrano hambai bo yapharkha taku moni deborma थांनाय 2025 निफ्रायनो 2025 नि 20 अगस्त ताकु दिरेस बनि क्लास 8 परे तंनाय ना दिरेस ताकु जि चराय खरसे दिरेस नर जतनो कप्तमान नुबै खना बेलाय खवाति फाइ हाकवाक मानि जरावो र चिनि चाम्प्लाइ बिसि 11 মহারানীপুর ani constituency ro aku bumunghe moni debormani basala dhires thimani apro maharaja phai ho jago chung chuba chu khai thangmani ge chung apro program mani tongo je sara tripro ba ke Nohk baijak nai rokno Nohk wagjak nai rokno chung tin rinai hai nei ga ke chung tabo kini phaika kisa lekha chini tin hatarni chung tin kabang na harmani morpur rogo kabang ma jaga rogo kabang ma Nohk baijak nai rokno chung ja tamna ba ke tin rei tongo ke chini chung ba haino chini 11 মহারানীপুর telemara constituency ni ro Chaplai bisiwo phai taku moni yago chung tin ya phari pheka obobai botabo paskango Nohk tangnai Nohk tanghang ke bo samungo chukthung bobo paikha bo paikha na haipano chung kalang thanga chung bubagrani mari bubagrani yakpai chung age bo kograngani okok chung kini supui kalang thanga ke phainai salo bo chung haikan te lokoro chino amchai kabang ma te bo baijak nai to 60 jona chini amchai ma ke Nohk dera jangne ro tong chung borokno bahike chubaiman abon bagai chung tabo chati bo asa baluk mani bagi boktija di femani belanya ampono pipeline hambanya mari bo bin maya bo tongma baganya bo oma ke sar dong logi tong ano subab belanya abono karibo purbo luxmipur edisi village ni tai nukhung brino obhai keno bubagrani dagi mungbai edisi hapangni chatiok mungbai Chasalo sikla rokno tiye bubagrani sengkrak rokno tiye yaphari lekha tin eba GIC sheet o tin manei khatung jakmani kok salaika tai bubagrani loge thiya sakno tongnai hinai bo kogre laikha जों दिनै हायनोहाय किसा पूर्व लक्ष्मीपुर चाम्पलाई कामिओ थानाय वादै दै तरफ्रुओ नुखुं पाजनाय दिनै दाखौननि गोपाल देवलमानि नुखुंगो
chini ha buwagrani dagu rumbai te chini sar komol koloi chini odagani em bini titul mumbai jeng dini oragawo chini takung noni gopal jalmani nukhungo nok tangi mai yang tongo bai jeng dini bini odagawo tin dinani bagai jeng thai sokoi laika para tribal jono jedaga nok tin nukhung kring to odagawo chini buwagrani bukhakrei jeng tin dimat rilai tongo oba hakino jeng dini odagawo bo tin dinani bagai thai sokoi laika hambai hambai te chin sar ko na ba hambai chin no tin ka plang to man tin nan da di lo chin hai ne hai chung sok bai kha bukhok bin malani nogo nog rong nai ne din nog khamya di bagai no obo thangne wati kotoro delai khe wati phai nog ro khosom bai kha nogo thuimania hai ne chung bubagrani dagi mumbai hai na hai boni nogo ba hai no chung tin kalang kha bubai tin halaboi at least korok mongoi tongnani khano kaisa thayeng thum hai ke tin bubagrani dagi mumbai tin maharajan dagi mumbai changori tin kok sana dana yang busuk pergi sekali yang kadang busuk pergi yang busuk mora na hambai sin sar komol koloi no hambai Hari itu mau bawa ya? Tentunya bawa. Chukya roni bagi Maharada tongo, sentong tawana, terus kita, sentang si tong lain lain, Chaplai Kamini terus cara roti. Kam kaisa laja, kam kaisa wo. Aroni je phala phaja nasanan bagai. Jalua. hajira Hajira. Cara roti mesti torpe kya? kon orang nas chikan chikon Oh. Ela kada podi tong. na ko pore chong class wana Mairo to kore ekhan chalai tong ja. Ke bubagrani mari nona sunya khai kalang kada do. So hai na hai purbolong puro sokai piuka sini nomita debro bani nukhungo thangnai sini lenslet hai ka hapung kwagai nomor wati te hapung kwagai ti tore je tok phatingnai rokno mohara do saiklang mani noni nukhungo tin rohanai chung tin kisi tongnai nok pai chung nukhungo bani kogri klang mani tini chung oro pai sokai kya te tin rupri te kya sini tin tu thari tongo sini morang monang sini yem sar komo koloi te sini jaga mona kwrwi ni president tahu onopis sini central vice president sini dilip hunda te sini district ni vice president YTF ni sopon tai secretary sini rajesh te sini vice chairman tongo bijoy te sini agini vice president YTF ni sini omrit angkulu sing joton miloi bubagrani je dagi mung hai ka bubagrani je nai kol mung je nai tok lai je sini borok no te dului tongmore ta than sini mari go sung tini oro tin ba hin thaileban rồi ông đâu được qua cái man man về về đây hầm ra cả muốn là nó vào hầm bày cả rất là nó hầm bày cả ta dẹp phải như được nè ăn vào hầm ra cả thắt nó bằng hầm tới cái nhỏ tháo chẳng có cả hầm cứ tao hay mới thấy lòng đi thay lại đấy như là xong rồi ta rồi nè tao nó hầm lại Ta kubu kuksong o hachini o habubagrani tongmani oro chini ti prasarani thansani mari o hano morengnai thansa ke chubalai thansa ke theibu thansa thangibu thansa
palkhe je chukya rokno naituk chubalani samung chini nini ani chini edishini chini joto nino dagemung chini bubagrani abagino joto no chini thanchan marite khukte cha baksa tong baksa nuk baksa naisong nukhung ke tonglani bagai kobok horka joto lukurokno chini bubagra